तो मैंने आपको सिखाया ई एन का साउंड, ठीक है ना। ई एन का साउंड क्या था, ओ। ऐसे ही ई एम, जब ई एम फ्रेंच में ई एम कहीं पर आए तो उसका साउंड भी ओ रहेगा, ओ यूज़ करना है आपको, ठीक है। कुछ एग्जांपल्स मैंने ई एन के दिए हैं आपको, अभी मैं कुछ एग्जांपल्स आपको ई एम के देता हूँ, ओके। सो वो donne quelques exemples द ए एन, ओके। फर्स्ट एग्जांपल है, यहाँ पर देखिए ई एम इकट्ठे आ रहा है तो इसका साउंड रहेगा ओ। सेप्टम्ब, सेप सेप्टम्ब, ओम्ब, सेप्टम्ब, सेप्टम्ब। Il fait, il fait bon pendant le mois de septembre. Septembre. Il fait bon pendant le mois de septembre. Il fait bon का मतलब होता है वेदर के लिए यूज करते हैं, ओके। द वेदर इज प्रीटी प्लीजेंट नाइस, द वेदर इज नाइस ड्यूरिंग द मंथ ऑफ सेप्टेम्बर। टी एन का साउंड यहाँ पर आएगा, ठीक है। ई एम है ये, सेप्टेम्बर। तो ई एन का साउंड हम कर रहे हैं, ई एन का साउंड भी ओ था और ई एम का साउंड भी ओ ही रहेगा, सेप्टेम्बर। सेकेंड है लतो, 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 यहाँ पर ई एम है तो लतो, पी एस सेंड रहेगा, लतो, लतो सिर्फ। लतो मीन्स होता है द टाइम, द टाइम। जे perdu, जे perdu le, j'ai perdu beaucoup temps. I have lost beaucoup, beaucoup होता है too much. I have lost too much time. Okay, time, temps, TEMPS, temps. Yes, I have lost too much time. J'ai perdu beaucoup de temps. J'ai perdu. Je suis perdu. Je suis perdu beaucoup de temps. फिर एग्जाम्पल है employé, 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 j'ai perdu beaucoup de temps. थर्ड एग्जाम्पल है employé, ई एम है तो ई एम का साउंड रहेगा ओ, ओके। employé, द मीनिंग ऑफ employé इज टू यूज, टू यूज। एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको, quelle méthode quelle méthode ई एम का साउंड ओ, employez-vous, which method do you use? मेथड, मेथड होता है मेथड, ओके। मीन्स आप कौन सा मेथड यूज कर रहे हैं कुछ भी सीखने के लिए, करने के लिए। विच मेथड यू आर यूजिंग, विच मेथड डू यू यूज, quelle méthode employez-vous? सो अगला एग्जांपल है on barrason. The meaning of on barrason is embarrassing, embarrassing, embarrassing. C'est ton barrason. Ne le fais pas, ne le fais pas. C'est ton barrason. It is embarrassing. Don't do this. It is embarrassing. C'est ton barrason. C'est ton. अब यहाँ पर ई एम का साउंड on barrason. It is embarrassing. It is embarrassing. ठीक है। septembre, latin, employé, embarrassant एंड नो, अब यहाँ पर नवम्बर, नवम्बर मीन्स नवंबर। यहाँ पर ई एम का साउंड ओ, ओ।
तो novembre. Il fait froid pendant le mois de novembre. तो मेन थिंग है कि हमने em का साउंड क्या है. ओ, il fait froid, it is getting cold, it is cold during the month of November. Il fait froid pendant le mois de novembre. Il fait froid pendant le mois de novembre. So these are the examples. Practice the examples of en and em. Very, very important. Très important. Ok? C'est tout pour aujourd'hui. À bientôt. Merci beaucoup. Vous êtes aimable. Adios. Au revoir. Adios. Not adios. Adios, it's in French. It's Spanish. Je parle trois langues. Je parle anglais, je parle français, je parle espagnol. I speak French, I speak Spanish and English. Merci beaucoup.